Sizo ngena nathi Thixo ingcwele, ngena nathi Thixo ungumdali wezulu nomhlaba, ngena nathi Thixo wabaprofita. Simema wena kanye Thixo wabapostile, Thixo wababingeleli. Silapha Thixo wabaprofita baqala le ntsebenzo. Thina Thixo wethu asazi niks. Singabantwana thina Thixo wethu kule ndlela. Simema abanikazi bomsebenzi. Masizawuqala umsebenzi Thixo wethu. Bangene ngaphakathi balawule le ntsebenzo. Ingelosi zabaprofiti onkitsing. Ingelosi Thixo wethu zobaba uMloyi, ogogo uChristina nobaba uRamiboni. Ingelosi kababa uMasango, ingelosi kamamwana. Ingelosi zabaprofita abakhethwa lizulu. Beza nalo msebenzi, mabangene, mabangene. Singabona emhlabeni sonile. Akho nanye into esilungisileyo. Sicela intethelelo, sicela intethelelo. Masiphethe umsebenzi esiwoyikayo osabekayo. Asiwazi lo msebenzi baprofita wanikwa nina. Thina siyalandela endleleni ngokwendlela yemfundiso yenu. Nanku babagcebe nomama bekule ndawo beme kule ntaba. Uncedo. Sicela uncedo baba sikweli lizwe. Sikweli lizwe Thixo wethu elikhohlakeleyo. Sikweli lizwe Thixo wethu eliphendukayo. Sikwilizwe Thixo elingabi ngandlela. Nazi iinkokheli zamabandla ngamabandla zizongena Thixo wethu kule nkonzo. Utshilo wathi bebabini bebathathu behlangene ngegama lakho kwakhona wena Thixo ube ngowenani. Thoba umoya wakho ingcwele ke Thixo wethu komnye nakomnye. Sifuna Thixo wethu uva izwi lakho. Na uthini izwi lakho Thixo wethu sifuna uva ubuncoko bakho. Naba baLevi Thixo wethu naba baLevi. Naba bantu abaphatha ityeya Thixo wethu. Nanga amajoni omnqamlezo Thixo wabaprofita. Thoba intsikelelo ke Thixo wethu kubo. Nabo xa bekhalisa le miphongolo uzubabone nabo Thixo wethu bakhumbule. Zonke iingelosi babe zinebango kule ndawo zingene zingene zisebenze umsebenzi ngegama lamagama elikaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.